Kaunti ya Nyamira ase tokumanyirwa muna chingaki aborkiwa ebe grade gia 10 bagendete gosachi skuru chinene gose chimakete muna senior schools nigo aborokia be abanene n'abateneri be skuru echo bagendete gokwana nanne mono koenekia buna nigo mubaro oromoke ase egati skuru boigo nigo banyako bagokwanira amakongu ao ayogente koenekigwa gose koligererigwa na kororekana kubwatekana amono muruberi omugima ase goikera bonega enamba enyinge yaborkio baganiri gosoa ase grade gia 10 bataranya kwa bagwikirana ase chiskuru muri kito fatigadi Gisemba na mange ekero ritiko ria rero riri ria kane riokubarikia aborkiwa be grade ya 10 nigo yagendereire kwenekiwa buna bado umubaro monene waborkiwa nigo ogenderete kobera ase chinga chiabo. That is grade 10. Tumepokea tayari wanafunzi 21 na pato kuna maombi wazazi wameweka ndani. Tumewapatia barua. Tunatarajia kupata wanafunzi zaidi ya 100. Eskuru ya bamura ya Nyamira egotoka ewodi ya township weyo ikagerete ochia goikia omubaro ange chimia isano nemo na merongo etatu nigo aborki wange chimia inye na merongo etatu baikire eskuru eyo kurase eskuru ya banyaruka ya Motagara egotoka ewodi ya Busamaro nigo omubaro monene wa aborki wa oikiranire ase barengete ochia kubarikia aborki wa chimia ibere na merongo ebere na kianda. Grade 10 ministry ya toyota bana 229 na abayibori bande mbagenderete gocha gusabalibaga abayibori bakemba sabete ribaga ryo kwira abana babo chiskuru chinde ekiagera barenge korware goikabono twanyorra abana emeyemo na 60 abana emeyemo ngati abari barangerete weskuru abana 60 bari basabeta amabaga mbagenderete konya ko report gocha skuru aiga inganonya amasomo bene ye grade ekegia 10 kakucha guchaka bene Jumatatu ye ikenya nigo chiskuru chitaranyora ebitabu byemeremo ye grade ekyo bisaine ase skuru ya St Patrick's Nyantaro egotoka ewodi ya Busamaro na boigo area ya Banyaruka ya Motagara nero egotoka Busamaro nigo kera eyemo ebwate ebitabu byemeremo ebere na boigo imeye skuru ya Bamura ya Nyamira nigo ero erene bitabu bya masomo atatu buna akwerera umwarimu munene w'eskuru eyo Wale skuru ibiri bya masomo atatu naenda masomo iyo andonsi andake talibana bonsi barachi bayakole kulende ogosaba goita ase serikali nkulinga ekara abana baikire skuru abana mbatakire gosomwa naende serikali nemanyete bono gaiga na tateba no gosaba serikali nemanyete nga abana abuna baikire skuru lero ewiki enye wika bachaka gosomwa igo bono ntukairete nga wika weekend yeto gochia ebitabu ebyo ngo tumubiri wa skuru abali babibwate wiki enya bane kikrime basogosomia abana igobona abana barabuo basomiwe enda balimu abatubwate na bagocha gosoma ntugo cyatanga ntukanyita abandi kurusiko emereme ya chakirwe meya enera abali bagosoma basomia abana are amonayo ye grade ya 10 nigo korwase skuru ye secondary ya St Patrick's Nyantaro barabwo bagendete gochingira ogokorya buya ritangani kigima gesa eskuru eyo ya chagetiwe ase omwana omutangani kigima anyora e grade kya A- na bagaikia A- ya isano ne chirukuta isano nemo. Tulipata mwanafunzi wa kwanza wetu ambaye alipata alama ya A ambayo haijawahi kuonekana kwa hii shule tangu hii shule ianze. Hii shule ilianza mwaka wa 2000. So tangu wakati huo imekuwa ikifanya vizuri, lakini mwaka huu tunaweza kusema ilifanya vizuri zaidi. Ingo reporter Getembe koraiga West Mugirange yego toke meye kaunti ya Nyamira Njefa Tigad Gisemba.